Үтүөкэһинэн эфиргэ Саха сирэ информационный биэрии күнүн түмүктүүр таһаартан көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Өлүөн өрүс муостатын тутуу биир былаһааккатыгар маҥнайгы кофердамы таҥыы үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Манчаары ньууларыгар диэри аҕыс күн хаалла. Бүгүн тэрийэр хамыыһыйа председателэ Сергей Местников эбийиэктэр бэлэмнэрин көрдө. Уус Алдан улууһугар быйыл 31 тыһыынча тонна оту, 500 тонна сиилэһи итиэннэ 100 тонна сенааһы бэлэмниир сорудах тиэрдиллэн турар. Суорун Омоллон аатынан операны балет театра туруорбут балета Кыһыл көмүс мааска Россия театрдарын национальнай бириэмийэтин үс номинациятын кыайыылааҕынан буолбута. Бириэмийэни туттарыы сиэрэ-туома Казань куоракка буолла. Саха эрэ барыта кэтэһэр дыгын оонньуулара түмүктэннэ. Муҥутуур кыайыылааҕынан Амматтан Борис Дежков ааттанна. Өлүөн өрүс муостатын тутуу биир былаһааккатыгар маҥнайгы кайфердамы таҥыы үлэтэ түмүктэнэн эрэр. Балтараа тыһыынчаттан тахса тонна ыйааһыннаах улахан конструкция биэрэккэ таҥыллыа, онтон өрүс сүнньүгэр тиксиэ. Биэрэктэн өрүс сүнньүгэр тиксэриигэ хараабылы тутуу ньыматынан туһанан тиэрдиэхтэрэ. Өлүөн өрүс муостатын тутууга барыта үс кофердамы туттуохтара. Бастакы бу сылга ууга түһүө, онтон иккитэ кэлэр сылга. Билигин биһи технологическая площадка номер два диэҥҥэ барбыт. Блин, бу көрөргө курдук сборка кофердама баратыр, укрупнительная сборка. Сборка, блин, бу билиҥҥи туругунан тоҕоһун бырыһын бэлэм уже. Тоҕоһун бэлэм, бырыһын бэлэм. 5 августа уже түһэрэргэ бэлэм буолуохтаахпыт. Ол времяли барыта бэлэм буолан, хайаан бүтэриэхтээхпит. Билиҥҥи туругунан балаана сүүстэн тахса киһи үлэлиир манна площадкаҕа маллы. Тюмень заводтан туохта кэлбиттэрэ, бу конструкциялар кэлбиттэрэ. Оннук манна аҕаламмыт бу биһи укрупняйдаммыт хомуйабыт тус-туспа деталлар кэлэннэр, ону аамысты аллара өттүн хомуйбуппут, дно кофердама диэн, онно онтон бу көрөргө курдук истиэнэтин хомуйа сылдьабыт, эмиэ туспа конструкциялар уонна направляющие трубы немало, 102 турба, 102 свая болар, ол иһин онно хомуйан турбалар уже барта бэлэмнэр, истиэнэтэ уже бу кыра хаалла, тоҕуһун бырыһын объекпыт бүтэн 5 августка бүтүөхтээхпит. Манчаары ньууларыгар диэри аҕыс күн хаалла. Бүгүн тэрийэр хамыыһыйа председателэ Сергей Местников эбийиэктэр бэлэмнэрин көрдө. Хамыыһыйа Алексей Турнин аатынан күрэс уораҕайын сыныйан көрдө. Кыра ситэрии-хоторуу, сууйуу-сотуу, хомуйуу хаалбытын бэлиэтээтилэр. Манна остуол оонньуулара, буулдьанан ытыы, болгуону анньыы, хотугу многоборье уонна саха дэгит күрэһиттэн мас тардыһыыта буолуоҕа. Билэргэ курдук, улахан тутуулар барыта бүппүтүн кэннэ дьэ хаамый сүрүнэ хаалар. Ол эбэтэр манна дьэ сууйуута, тарааһына, бөҕүн хомуйуута бу сүнньүнэн кыаттарааччыта суох. Манна дьэ дьон-сэргэ, норуот барыта түмсэн, тэрилтэлэр дьэ барыта били подрядчикка эһэлэннээбэккэ бу хаалбыт кэмнэргэ ону кыаныахпытын наада. Бүтүн нэһилиэги иһэр уунан хааччыйар скважина тохсунньу ыйга алдьанан Манчаары оонньууларын ыалдьыттарын иһэр уунан хааччыйар кыһалҕа сытыытык турбута. Күн бүгүн саҥа скважина оҥоһуллан бүтэр уһугар тиийбит. Оттон бу Якутскай геологиялар кэлэн оҥордулар скважинабытын. Билигин 500 метрэҕэ аллара артезианскай туохха тиийдилэр. А так суткаҕа буоллаҕына 192 куб ууну аата элбэх буолла. А так билигин Манчаарыбытыгар буоллаҕына эмиэ ити хаҥа очистительнай станцияҕа эмиэ тымныы ууну иттибит, бэлэм. Дьулуруйар Ньургун Боотур стадион силигэ ситэн билигин манна үөрүүлээх аһыллыыга бэлэмнэнии күүскэ ыытыллар. Хамыыһыйа режиссер Роман Дорофеевы кытта ымпыгар-чымпыгар тиийэ быһаарыстылар. Бу хаалбыт кэмҥэ олохтоохтор күүстэринэн субуотунньуктар ыытыллан, аһыыр сир оҥоһуллан бүтүөхтээх. Маны таһынан ипподромҥа ас спордун федерациятын ыйыытынан-кэрдиитинэн көннөрүү үлэлэрэ барыахтаахтар. Уопсай тылынан эттэххэ, үлэ хаамыыта сүнньүнэн түмүктэммит. Уон ол гынан баран түмүктүүр түһүмэх хаһан баҕар ордук эппиэтинэстээх буолар. Бытахай-итэхэй үлэлэр быыл хотуу хотооһун, онно-манна кыраасканы көннөрүү, бөҕү-саҕа хомуйуу курдук бытахай үлэлэр хаһан баар баар буолаллар. Оннук үлэлэр билигин даҕаны бааллар. Уонна бу хаалбыт нэдиэлэҕэ 6 күн иһигэр ити үлэлэр 100% олоччу оҥоһуллан, бу биһиги кэлэр понедельникка ыалдьыттары көрсөргө бэлэм буолуохтаахпыт. Хас биирдии олохтоох тэрээһин үрдүк таһымҥа ааһарын туһугар бэйэтин кылаатын киллэрсиэ, субуотунньуктарга кыттыа диэн улуус, өрөспүүбүлүкэ салалталара эрэнэллэр. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Дьокуускайга Рихарда Зорге уулуссаҕа баар реабилитациялыыр кииҥҥэ байыастары уонна кинилэр чугас дьонун киллэрэн урукку чөллөрүгэр түһэрэллэр. Манна эмтээһин бары көрүҥэ оҥоһуллар. Екатерина Аммосова байыастары уонна кинилэр төрөппүттэрэ хайдах чэбдигирэллэрин билистэ. Мүнүүтэни, сөкүүндэни болдьоон баран Николай эрчийэр эрэһиинэ суолга хааман барар сыыйа тэтимин эбэн түргэтиир. Анал байыаннай дьайыыга былырыын турунан бойобуой доҕотторо тойон ыҥырыа диэн ааттыыллар эбит. Кини уот силлиэ хонуутугар уҥа тобугун аннынан хаста да таптарбыта, бааһырбыта. Ол иһин реабилитациялыыр кииҥҥэ иккиһин киирбит. Оттон массажка дьабын, бу манна бу тренажердарга дьарыктанабыт, психолог кытта кэпсэтэбит. Оннук дыхательный массажтар оҥоробут. Байыастар уонна кинилэр чугас дьоно 18 күн устата доруобуйаларын кытаатынараллар. Алексей 6 ый саа-саадах тутан Харьков уобалаһыгар Купянскай туһаайынан хорсуннук кыргыспыт. Боотур этэрээт байыаһа төбөтүн тымырын кэҥэтэр, хаан эргиирин тупсарар аппаратынан эмтэнэ сылдьар. Социальныйдарга тиийбитим, дойдубар. Онно социальный тиийбит манна анаабыттара. Рихализорге. Сэннэр үчүгэй аа, үчүгэй көстөллөр. Аспыт үчүгэй аа. Амтаннаах аһы улахан оһохторго оргутан буһаран остолобуойга түбүк бөҕө. Чааскылары, биилкэлэри, луоскалары остуолга уурталыыллар, кылбаччы сууйаллар, сотоллор. Доруобуйаны чэбдигирдэр кииҥҥэ иҥэмтиэлээхтик аһаталлар, бу остолобуойга күҥҥэ түөртэ аһы тардаллар. Уонна биллэн туран астарын арааһа уларыйа турар. Холобура, бүгүн балык кэтилиэтин уонна эттээх миини буһарбыттар, өссө дөлүһүөн утаҕын бэлэмнээбиттэр. Чэбдигирдэр кииҥҥэ эти-хааны, өйү-санааны күүһүрдэр сөптөөх эйгэ тэриллибит. Итак, глазки закрыли. Представьте, что вы идете по лесу. Мария Иванова көдьүүстээх ньымалары таба туттан уйулҕаны уоскутар үгүс байыас уонна кинилэр төрөппүттэрэ утуйар уулара көппүт, ыгылыйбыт эбэтэр тууйуллан бүгэн хаалбыт буолаллар. Ону психолог биирдиилээн уонна бөлөҕүнэн дьарыктаан көхсүлэрин кэҥэтэр. Өй майгы өттүнэн эмиэ ыһыллыы баар буолар, эмоциональнай өттүлэригэр көстөр, дьон дьоннорун кытта сыһыаныгар да көстөр, ону кытта үллэһэр түксүн. Доруобуйаларын чэбдигирдэр кэмнэригэр байыастар Самородок спортивнай кииҥҥэ сылдьаллар. Арчы дьиэтигэр тиийэн алгыс иҥэринэн куттара-сүрдэрэ сырдыыр. Дьокуускайдааҕы техникум-интернакка эбии курска үөрэнэллэр. Ону тэҥэ тэрилтэ үлэһиттэрин кытары көрсөллөр. 73 мероприятияны ыыттыбыт. Военный прокурор кэлэр, фонд защитника отечества, управление соцзащиталар кэлэлинэр. Сүрүн вопростара проезд отпуск буолар, документтарын ыйытылаһаллар. Ону бартын обращение хуруйан военная прокуратураҕа даннайдарын биэрэллэр. Мунаарар өрүтү чуолкайдатыы туһалаах сүбэ-ама эм-том сылаас сыһыан Анастасия Егорова кэргэнинээн киирэн биллэ сэргэхсийбиттэр. Уоллара үһүс сылын дойдуну туруулаһар. Байыаннай дьайыыга барыан иннинэ Агростартап конкурска кыайан сыспай сиэллээҕи иитэрэ. Билигин Горнай улууһун Күөрэлээҕэр хаһаайыстыбатын төрөппүттэрэ көрөллөр. Оҕонньор хобус соҕотоҕун биэһэн сылгыны көрөр, Билигин оттуу барыахтаах. Ону быйыл күһүн агростартап туолуохтаах. Ону уолбутун кэтэһэбит да кэтэһэбит. Баҕар сэрии бүтүө диэн телевизортан түспэппит. Уолаттар кыайыы көтөллөнөн төрөөбүт дойдуларыгар эргийэллэрин реабилитациялыыр кииҥҥэ бары күүтэллэр, бигэтик эрэнэллэр уонна кыһаналлар. Үс сылтан бэттэх чэбдигирдэр кииҥҥэ 900-тэн тахса байыас уонна кинилэр кэргэттэрэ, ийэлэрэ, аҕалара эмтэнэн, махтанан таҕыстылар. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Уус Алдан улууһугар быйыл 31 тыһыынча тонна оту, 500 тонна сиилэһи тиэнэ 100 тонна синаһы бэлэмниир сорудах тиэрдиллэн турар. Билин кэмҥэ 2 тыһыынча кэриҥэ киһи, 1500 тыһыынча техника окко тахсаары бэлэмнэр. Сайын сатыылаан турар кэмигэр ыытыллар от хампаанньата кыстыкка киириэхтээх уонна 2700 хороҕор муустааҕы уонна 12400 сыспай сиэллээҕи аһатар инниттэн ыытыллар. Былырыыҥҥы былаан 106% туолбута быйыл саас кэмигэр ардаан билиҥҥи туругунан от үүнүүтэ үчүгэй. Ол эрэн хаһаайыстыбаларга окко тэрээһиннээхтик тахсаларыгар үүт харчыта хамсаабакка турарынан көчүмэҕэйдэри үөскэтиэн сөп. Билигин хаамай кыһалҕалары диэн үүт хаччыта уонна төбө хаччыта кыайан кэлбэккэ хаччы быйыл дьаҕай бытаарда. Саамай ити же күчүмэйдэри үөскэтэр була туох баар гөрүшэй, аппаас, арааһынай материал барыта ыырыы турар. Ол кэмҥэ онтон хаччыбыт кэлиитэ быйыл мөлтөх, үүт хаччыта холобура 35 эрэ бырыһан кэлэн турар. Билиҥҥи туругунан уонна төбө хаччыта ынах сүөһү киэнэ туох да кэлэ илик. Арассыыйа киин областарыттан үлэҕэ ананан баран, тыйыс Сахабыт сирин иккис дойду оҥостон лохсуйбут сайаҕас дууһалаах дьон убаастабылын ылбыт үтүө дьон үгүс. Горнай улууһугар биэһин сулустата доруобуйа харыстабылыгар бэриниилээхтик үлэлээн, үгүс оҕону күн сирин көрдөрбүт, ийэ гынан дьоллообут Мария Бессонованы улууска билбэт киһи суоҕа буолуо. Мария Николаевна 72 сыллаах Арзамасскай медицинскэй училище акушерскай салаатын бүтэрээт, доруобуйа харыстабылын министерствотын анааһынан ыраах Саха сиригэр горнай күрэлии кэлбитэ. Ол кэмнэргэ суола-ииһэ суох улуус киинтэн уһук сытар Маҕана нэһилиэгэр үлэтин хаҕалаат, тутатына нэһилиэнньэ хайҕабылын, убаастабылын ылбыта. Олоҕун аргыһын ортоһортон булан, ыал буолан, ол кэмнэрин олус истиҥник ахтар. Мария Николаевна бастаан Горнайга кэлбитигэр маҥныга анаабыттара. Ону биһиэхэ врач да суох, фельдшер да суох, кини акушерка буолла дии. Онтон дьахталлар бары маҥныга оҕолонобут. Мин оҕолорбун барытын саамай кыра уолбун эрэ бэлистээх оҕоломмутум. Уонна аҕатын барытын маҥаны нэһилиэгэр онно фельдшерско-акушерский пункт диэн баар да онно оҕоломмут. Эдэр специалиһи таба көрөн түөрт сыл буолаат улуус киинигэр ыҥыраллар. Онтон ыла күн бүгүнүгэр диэри халыс да халбарыйбакка улуустааҕы балыыһа оҕо төрөтөр халаатыгар акушерканан үлэлиир. Үйэ аҥара Мария Николаевна улуус доруобуйатын харыстабылыгар сырата сыаналаммат. Саамай күндү баар-суох бу медицинскэй үлэһит эйэҕэс-сайаҕас сүүрэн-көтөн биһигини көрөн-истэн бу оҕолоннорон кимиэхэ баҕарар истиҥ санаалаах үтүө киһи. Бу күннэргэ талан ылбыт идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит кэмнэрин киэҥ эйгэҕэ сырдатар истиҥ кинигэ бэчээттэнэн таҕыста. Кинигэни дьүөгэтэ, үөлээннээҕэ, убаастанар учуутал Любовь Андреева сүрүннээтэ. Это моя профессия – быть акушеркой. В эту книгу вложена моя жизнь и моя любовь к Якутии, особенно в горном районе селе Бердигистях. Улуус бочуоттаах олохтооҕо доруобуйа харыстабылын туйгуна Мария Бессонова сыралаах үлэтэ сыаналанан тэттик кэпсээннэрэ ахтыылара тиһиллэн үтүө өйдөбүл буолла. Үйэ аҥара үгүс көлүөнэ дьон кини илиитинэн күн сирин көрөн улуус олохтоохторун ытыктабылларын ылар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской, Михута, Горнай. Суурну Моллаан аатынан опера уонна балет театра туруорбут «Сияющий камень» балета Кыһыл көмүс мааска Россия театрдарын национальнай бириэмийэтин үс номинациятын кыайыылааҕынан буолбута. «Сияющий камень» балет балет номинация бастыҥ испиктээгинэн Мария Кузьмина бастыҥ дьахтар оруола Иван Шандровскай «За лучшую работу художника по свету в музыкальном театре» номинацияларын быттара. Театральнай бириэмийэни туттары сиэрэ Тома Казань куоракка Татарскай государственный академическай театр саҥа дьиэтигэр буолла. Мин «Сияющий камень» балетка главный роль оонньообутум, «Сияющий камень» буолбутум. Туох барыта ыараханнаах. Биһи балеппыт ыарахан, технически ыарахан балеттарга киирсэр, эмоциональная эмиэ. Но иһин биир күн, күнтэн күн үлэлээҥҥин поддержкаларбытын эчиэммит биһи иһин биир үөрэнэҕин. Бүтэһигэр үөрэнэҥҥин уже наһаа ыарахан буолтах. Дыгын оонньуулара муҥутуур кыайыылааҕынан Амматтан Борис Зишков ааттанна, сылы быһа ыытыллыбыт тыҥааһыннаах үс сүүмэр түбүгүнэн талыллан киирбит 16 боотур күөн көрсүүтэ бүтэһиккэ дылы ким бастыа биллибэккэ үрдүк күүрэннээхтик ааста. Муҥутуур кыайыылаахха Борис Зишковка 3 миллион суумалаах сертификаты уонна УАЗ массыына күлүүһүн тутардылар. Үс хатыҥҥа оонньуулары Нюргиана Егорова кэтээн көрдө. Үс хатын маанылаах туонатыгар сыл устата дьон-сэргэ ордук кэтэһэр Дыгын оонньууларын сүрүн түгэннэригэр тохтоон ааһыахха. Боотурдар хаһааҥҥытааҕар да уустук үс сүүмэри аастылар. Быйыл аан маҥнайгытын 16 киһи талыллан киирдэ. Онон тыҥааһын өссө эбии күүркэйдэ, арай күн-дьыл моһуогурда. Үс хатыҥҥа төрүнэн буолбатах түгэн, тохтоло суох ардах түһэр, ол эрэн күрэхтэһиини тохтоппотулар, трансляция эмиэ көстө турар. Онтон дьэ бу аҕыйах чаас анараа өттүгэр олбохторго ыы-быччары олорбут көрөөччүлэр биллэ аҕыйаатылар. Уонна оттон Оттон саамай бэлэмнээх уонна саамай дыгын оонньуутун эрэллээх көрөөччүлэрэ хааллылар. Манна кэлбиттэ хүрдээхтик үөрэбин. Уонна тын ардах түһэрэ диэн үчүгэй буллаады. Хайыммыт хаамай ардахтан турар диэби курдук буллаады. Погода, а то, конечно, наһаа үчүгэй харары. Би кимиэхэ болейдит Борис Исушевка. Би тренербит масабдыга. Олин тоқ барбытынан бартына киниэхэ болейдит турабыт. Отон ардах түһөрүнэр бургуну көрөһөллөр буоллахпыт. Онон бэлэм химбир бэлэмнээх ыллаҕа. Аны мен умнубаккын да буолдар дьүбүктэх Бүтүөр диэри көрөҕүн ду? Көрөн көрөн олох. Куһаҕан баалла. Кыайахтаах киһигэр хатыраалыкын картык сыйа халтаххайан хамнананга дии. Погодаттан та условия баралара биир бар. 30 төгүлүн ыытыллар үбүлүөйдээх түһүлгэҕэ бу сыллар тухары күлүмэх кыайыыны бэлэхтээн кэлбит саха дьоһун боотурдарын чиэстээтилэр. Эрдэ кыйах дьону кытта кэпсэтахпытын эгин ханааваттар инни кырдык хомойоллор онтон уонна манныктан юбилейнайга эгин ханыыллара ахардара ханыырга чөй баҕайы. Оонньуу биир бэлиэ долгутуулаах түгэринэн Айсен Батуев тапталлаах кэрэ куотугар кэргэн тахсарыгар көрдөстө. Егорова Розанна Васильевна. Оксе. Пожалуйста. Түрөҕүн аҥара тахсан кэлдэ уонна Айсен Батуев дьахтуктаан олорон элитин дьэ. Быйылгы түһүлгэҕэ биэс боотур сүрэхтэннэ. Ньурба Ньургуна Валентин Афанасьев ыстаҥа сүүрүү көрүҥнэригэр ордук табылынна. Он он иһигэр киирдим диэн былаан баар быһыылаах. Оттоннук буоллар олор үчүгэй буолута бастыы холонууга маннык күүстээх буха тырдырытта киирсэн Ата яһаным төһө да кыра буолтун иһин имби киисэбин эһиил эмиэ кэлиэм. Кыайыылааҕы 131 киилэ ыйааһыннаах сымара таас быһаарар буолла. Алта көрүҥ түмүгүнэн Артем Дьяконов бастаан испитэ. Таблицаҕа иккис испит Борис Движков тааһын хайдах илдьэриттэн күрэхтэһии түмүгэ тутулуктаах этэ. Амма Боотура сымара тааһы 101 метрэҕэ тиийэлтэ. Онтон Артем Дьяконов ити кирбиини куоһарбата. Тааһын 73 метрэҕэ түһэрдэ. Онон сэттэ көрүҥэр би-битини эрийсиигэ икки күннээх күүрээннээх күрэхтэһии түмүгүнэн түһүлгэтэ тосхойон 30 очколаах Борис Движков кыайынан кынаттанна. Үс мөрүөннээх сертификаты УАЗ Патриот массыына күлүһүн тутта дойдутун былааҕын үөһэ күөрэтэн дьон норуот уруй айхал хаһыытынан бочуот эргиирин оҥордо. Хаама юбилейный сылыгар кыйдым диэн бэм олох күүскэ хайыбын, үөрэбин. Бу Ота бу миэхэ эрдэттэн эрдэ кайбатаҕым маннык хайыы дьүт. Маннык бу бээтин бириэмэтин кэтэһэ дьүт. Мин бириэмэм дьа кэллэ диэхпин баарабын. 33 очколаах Артем Дьяконов иккис, төрдөн очколаах Алексей Соколов үһүс буоланнар Нива массыына уонна мотоцикл хаһаайыннарынан буоллулар. Быйылгы Дыгын оонньуулара түмүктэннилэр, эһиилги түһүлгэҕэ муҥутуур Дыгын аатын ким ыларын долгуйа кэтэһэ хаалабыт. Евгений Егорова, Илья Сармятников, Чултин Кентьев, Саха телевидениета, Үс Хатын. 2032 сылга Дьокуускай куорат төрүтэмтэ 400 сылын бэлиэтиэхпит саҥа сирэ модун Россия састаабыгар холбоспута 400 сылыгар аналлаах үгүс бырайыак оҥоһулла сылдьар. Олортон биирдэстэрэ Саха олоҕо диэн бырайыага Петр Сивцев аатынан Намнааҕы история уонна этнография түмэлэ оҥорбута. Историяҕа сурулларынан Дьокуускай куорат төрүттэниитэ Нам улууһун кытта ыкса ситимнээх 1632 сыллаахха Петр Бекетов баһылыктаах нуучча хаһаахтара Саха сиригэр кэлэн Мымах кинээстэн сир көрдөөн, уон сэттэ үйэ илиннэн суруллубут докумуоннарыгар бастакы острог тутуллубут сирэ Атыыр Тириитэ диэн киирбит. Бу острог Дьокуускай куорат бастакы олоҕо буолар бырайыак тула улууска пресс-конференция буолла. Если говорить о проекте в целом, и если это будет реализовано так, как мы его сегодня задумываем, ну, то вот это может стать реально чем-то структурообразующим, градообразующим, как сейчас говорили. Пока у Намского улуса нет вот чего-то такого, там ни золота, ни алмазов, ни нефти, да, вот, вот очень хочется, чтобы нефтью и алмазами Намского района стало наследие, стала культура, которая может тянуть за собой развитие годами и десятилетиями. Республикабыт главата Айсен Сергеевич кэлэһидден урут этэн турар Нам улууһа туризмҥа күүскэ үлэлиэххитин наада диэн эһиги Хаҥалас улууһуттан сэттэ төгүл хаалан иһэҕит уонна ол ону то биһиги өйдүү саныы сылдьабыт уонна бу үлэннэн биһиги туризм сайдыытын бу Нам Эҥсиэли хочотугар именно бу саха олоҕо хайдах олорбуттарын ону көрдөрөммүт биһиги үлэни хамнаһы ыытыахтаахпыт. Сыл аайы бэс ыйын 30 күнүгэр Саха сиригэр Сардаана күнэ бэлиэтэнэр. Сардаана саха кылгас сайынын бэлиэтэ буолар. Кини кыһыл кинигэҕэ киирэр. Ботаническай саадтар популяциятын өрө тардаллар. Сэдэх сибэккилэри Дьокуускайга да бэлиэтээн көрүөххэ сөп. Кэлиҥҥи кэмҥэ дьон бу ураты сибэккигэ харыстабыллаахтык сыһыаннаһар буолан, үүнээйи ахсаана элбээбит. Иһигэр икки көрүҥ хардаана бар. Уопсайынан хардаана сүүстэн тахха көрүҥэ бар. Сардаана диэн этэбит биһиги Лилия Пенсильванская диэн, уонна иккиһэ буоллаҕына Саранка, Лилия Кудреватая. Саха сиригэр баар кыһыл кинигэҕэ киирэн тураллар. Ол иһин кинилэр буоллаҕына сэдэх үүнээйилэр буолалларын дьоннор буоллаҕына букетка хомуйаллар. Наһаа үчүгэй сибэккилээхтэринэн көрүҥнээхтэрин иһин. Ол иһин буоллаҕына вот букетка хомуйааһыны оҥоруохха наада. Иккиһинэн буоллаҕына түөрэн ылаллар дьоннор кырһыабайын иһин дьиэлэрин аттыгар ордоорулар. Саха сирин үүнээйилэрин чинчийэр уонна тэнитиинэн дьарыктанар ботаническай саадтар сүрүн болҕомтону сардаана көрүҥнэрин харыстааһыҥҥа уонна үөрэтиигэ туһаайаллар. Бу би коллекция аата диэн буоллаҕына коллекция природной флоры Якутии диэн. Ол таһака сиригэр үүнэр үүнээйилэри биһи манна аҕалан үүннэрэбит бу коллекцияҕа. Уопсайынан бу коллекция үс үстэн тахха көрүҥ баар. Алта үстэн тахха көрүн арааһа баар. Ону буоллаҕына бу хардааналар, холобура бу хардаана Пенсильванская буола 14 вида образеһа бар. Олата 14 сиртэн популяцияттан аҕалан олордуллубуттар. Хака сиригэр баар 34 улустарыттан. Сардаана сибэкки көрүҥнэрэ Саха сириттэн ураты атын регионнарга эмиэ дэлэйдик үүнэр. Ону таһынан хоту сиригэр үүммүт сибэккини омук дойдуларыгар тэнитэр сыаллаах үлэ барбыта. Биһиги ботаническай сааппыт Сардаананы элбэтэргэ дьулуһар. Лилия Пенсильванская бу туох Сибиир, Сибиир диэки үүнэр. Уонна холобура атын дойдуларга Кытайга, Монголияҕа, Японияҕа үүнэллэр. Онтон биһигиттэн ыланнар ити Европа дойдутугар биһиги сардаанабытын тархаталлар. Айылҕа бу кэрэ көстүүтүн хас биир ыал бэйэтин тэлгэһэтигэр ботаническай саадтан атыылаһан олордор кыахтаах. Исписэлиистэр этэллэринэн көрүү-харайыы судургу, сибэкки тас дьайыыны үчүгэйдик тулуйар. Любовь Васильева, Евдокия Кутукутова, Станислав Потапов, Дьокуускай. Бүгүн күн сүнү сонно итинник биэрэбитин сэмсэ тыл рубрика салгыр. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күн буоллун. Ааспыт бу араас хаһыаттар, нааталар бэйэлэрэ даҕаны бунньаҕы араастык токколууллар, сыаналыыллар эбит. Биһиэттэрэ биир үксүн уруккулуу Россия бу Украина киирсиитэ бу ахтыллыбатах. Украинаны наатаҕа алыахпыт игин диэннэр бу ылыахпыт диэннэр тиһэх коммуникияҕа, декларацияҕа ону хуруйбатахтар. Бу туһунан Телеграф диэн Улуу Британия хаһыата эмиэ илэ бэйэтинэн суруйар. Бастакы барылга ити баар эбит, ону ылан бырахпыттар дииллэр. Россияны кытта кэпсэтэ сатыыр Трамп биллэрин курдук билиҥҥитэ санкциялары күүһүрдэ илик, күүһүрдүөхпүт дииллэр. Госсекретарь Рубио эмиэ итинник курдук тылласпыт, бу санкциялаатыбыт даҕаны кэпсэтии түннүгэ хабыллыа диэн кинилэр долгуйаллар эбит. НАТО саммитын биир өттүттэн көрдөххө, бу байыаннай альянс лаппа кыаҕыран эрэрин туоһулуур. Ол курдук урут дойдулар араас-араастык ити ис оҥорор таһаарар бородууксуйаларыттан балтараа үс бырыһыаҥҥа тиийэ бу оборуонаҕа ыыта олорбут буоллахтарына, билигин бары биэс бырыһыаҥҥа тиийэ ону улаатыннарыах буолан тыл биэрбиттэр. Хураҕа Испания утарсан көрбүт үһү даҕаны иһин биир, оттон итини ылыннылар. Урут Америка НАТО-ны биир үксүн үбүлүү олорбут эбит буоллаҕына, билигин кыратыттан улаханыгар диэри тутулуга суох бары тэҥҥэ кыттыһыахтаахтар. НАТО декларациятын көрдөххө, итинтэн бу үс, үс аҥаар бырыһыаннарын оборуонаҕа ыытар эбит буоллахтарына, балтараа бырыһыаннарын бу критическэй диэн ааттыыр уот-гаас ситимнэригэр харыстыылларыгар уонна гражданскай оборуонаҕа уонна байыаннай бырамыысыланнаска ыытыахтаахтар. Наталар уһун болдьоххо Россия суоһуур диэннэр суруммуттар. Чахчыта бу Балтика дойдулара бу олохтоох нууччаларыттан куоһурданан аны Россия саба түһүө диэннэр онтон куттаналлар, ону наар куоһур оҥостоллор. Роскуоккутун биэс бырыһыаҥҥа диэри таһаарбатаххытына нууччалыы хаҥарар буолуоххут диэн НАТО тойоно бэл Үрүүттэ диэн киһи британецтары аны куттаан турар. Киһи хайдах эрэ ону күлүөн сөп. Онтон Россия НАТО-ҕа суоһаабат диэн биһи уруккаттан этэбит. Украина туһунан этэр буоллахха, Зеленскэйбит бу һырыыга урут мөҕүллэн били урукку мөҕүллүбүтэ дии көстүүм билигин кэппит. Бу ырыыга кини Трамптын көрсүһэригэр аны патриоттары көрдөөбүт бэйэбит украиналар атыылаһыы этибит босхо ылбаппыт диэбит. Анараата буоллаҕын толкуйдуох буолбут билигин даҕаны ээх диилик. Көрсүһүү кэннэ саха дьахтарынааҕар ханаата арыый аҕыйахта уларыйар диэххэ Трамп Зеленскэйи аны үчүгэй уол диэн ааттаабыт, наһаа билигин дьарыйбатах быһыылаах. Бу иннинэ ааны хатынан олорон көрсүһүү сабыылаах чаһыгар бу Европалары кытта көрсүһүүгэ Трамп Украинаҕа киирсии хонтуруолтан тахсаары гынна, тугу эрэ тобулуохха диэн эппитин бу Блумберг диэн хаһыакка суруйан тураллар. Манна диэн эттэххэ, Германия канцлера Мерц киирсиини иһэрииннэн кыайан быһаарбаппыт диэн эмиэ билиммит. Санкцияларын билигин Европалар күүһүрдэ сатыыллар, ол эрэн тиһэх эрэннэрбит санкцияларын Словакиялара утарсан ылыммакка олороллор. Чэ, билиҥҥитэ итинник, аныгыскы көрсүһүүгэ көрсүөххэ диэри.